Nos ta akinan na San Juan, Puerto Rico, kaminda ku nos a wòrdu invitá pa e Koalishon para la Naturalesa di Puerto Rico, kaminda ku lidernan tantu di Karibe pero tambe di Latinoamérika ta bin huntu pa duna sosten na Puerto Rico, kaminda ku nan tambe ta uni nan mes na e movimiento global akinanan pa derecho di naturalesa. Aruba i Rais ta wòrdu mirá komo pionero den Karibe pa loke ta trata derecho di naturalesa, mirando ku ya kaba for di 2017 nos a inisiá esaki i awor akinan na Aruba e lei ta den su konsepto final, kaminda promé ku fin di aña aki e lei lo yega na Parlamento di Aruba i nos ta spera ku Parlamento walk the talk tambe i nos ta spera ku e lei aki unánimamente por wòrdu aprobá, mirando ku tur frakshon a kampañá ku naturalesa.